bagui khorang rekha bubagra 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 deprasharok oroi poroi ing tongfuru deprasharok oroi poroi ing tongfuru chungno sochana bagui khorang rekha bubagra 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 didinita ta didinita didinita ta didinita didinita ta didinita didinita ta didinita target tomong sapan kere target kaisa se di prasana fiogna ni haipane tini hatai kotor joras kai sopai bar kai lokorong ni belai hamjak ma kai lokorong ni belai khairok ma te lokorok am se ke yogna musuk jagai kabai khalama roko borok am se ke lam soka borok bane feelings na share khaimi lengjak belai kano yathai ko kisa saka yathai ro kisa thubu bai kha haipano kha মানে strong kha strong tebo strong kha karon lokoroni je mokolni muktui lokoroni je hamjak ma abo kono din pogui mangla pogna motoya ge khanawa hainai te isa lamrnai naigana busuk jora sogui manhaisi hambai